Tatou tapuai i le Atua. O e faalagolago i le Alii e faapei o mauga o Siona i latou, e le faagaeetia ae tumau e faavavau. O le tatalo ma le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e, o le Atua e mamalu ma silisili ese lava lau Afio. O le Atua e ou le mana, le viiga ma le pule aoao uma lava. Ua mapu mai Samoa i tiute ma galuega o lenei aso. Matou omai faatasi lea se i sii atu se taulaga o le faafetai ma le viiga, se i sula i lou alofa ma lou agalelei. Paga lea matou te lagonaina pea, o i matou lava o ni auauna le atoatoa ma faatauvaa. Matou valaau i lau Afio ma le loto maualalo, afio maia e ala i lou Agaga Paia, se i e taitaiina lenei sauniga, ina ia mafai ona matou vivii ma faafetaia lou agalelei i le moni ma le faamaoni, a ia faasilisiliina ai pea lou lava viiga e faavavau. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi mai le Feagaiga Tuai, Pese Solomona e 8, tatou faitau faatasi i le fuaiupu 1 seia oo atu i le fuaiupu e 4. Pese a Solomona e 8, tatou faitau faatasi i le fuaiupu 1 seia oo i le fuaiupu e 4. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Faitau. E, ana fai oe mo'u tuagane, ana e susu i susu o lou tinā, ona ta feasogi ai lea ma oe, pe a ou iloa oe i fafo, ae latou te le inosia ai au. Ona ou taitai ai lea E te aoao mai ia te au, ou te avatu ia te oe le uaina manogi ma le sua o lau moni e te inu ai. Ua i lalo o lou ulu lona lima tauagai, ua fusi mai foi ia te au lona lima taumatau. Tama fafine a Ierusalema e, ou te fai atu ia te outou, Ia faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia. A ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua ma le tusi na faitauina, Pese Solomona e 8, fia faaaogaina se vaega o le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 2. Toe faitauina faapea: E, ana fai oe mo'u tuagane, ona ta feasogi ai lea ma oe, pe a ou iloa oe i fafo, ae latou te le inosia au. Ona ou taitai ai lea ia te oe, ma ou aumaia oe i le fale o lou tinā, e te aoai mai ia te au. O le autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea: Patino ma le lautele, patino ma le lautele. O tala i mea nei o faigauo a tama ma teine, o alii foi ma tamaitai, o tala e nana, o tala e puipui e i latou, aua o tala e patino lava ia i latou, aua o tala o lo o i ai mea lelei ma mea faalelelei, aemaise o lo o militino ai ma lagona eseese i mafutaga faaleuo. o lagona o le alofa, le ita, ia po o le lilivau foi i nisi taimi. Ae seivagana ua finagalo le faigauo e faailoa atu le tala o le lafolauga faaleuo, ona avea lea o le tala e patino ia i laua ma tala lautele e tatala atu e faalogologo i ai nisi tagata. I le pese a Solomona pei ona tatou faitauina i lenei vaiaso, o lo o manino ai leo fefiloi ma le fetaliaiga o lagona ma tala e patino i le tamaitai ma lana manamea. Atoa foi ma mafaufauga lautele o lo o aafia ai nisi i totonu o lenei pese. Ae o lo o atagia i nai fuaiupu o le pese na faitauina i lenei afiafi, lagona patino i le tamaitai i ana miti ma ona moomooga natia. Peitai, o lea foi ua momoo le tamaitai ua fia faaalia lautele ona lagona, o lagona o le alofa, pei ona iloa i ana upu ua fai ma tatou matua. E, pe ana se tuagane oe, ua ou sogi saoloto atu ma taitai atu oe i le fale o lou tina, e te aoai mai ia te au. Ua liliu mafaufauga o le tamaitai ma ona moomooga i se mafutaga e fia mafuta ai, se mafutaga e pei o mafutaga i totonu o aiga, le tuagane ma lona tuafafine, matua ma fanau. O mafutaga e vavalalata ma mafanafana, e saoloto ma faigata ona ponatia. Aisea? Aua o mafutaga ia o le malamalama, e manino ai le silasila mai a tagata lautele. A o mafutaga faaleaiga e faafailele ai le alofa, le alofa mafanafana o matua ma fanau. O le alofa e tausi, fafaga ma faainu, e uulima ma taitai atu i totonu o le fale i le malamalama, e pei ona i ai le fuaiupu e 2. O le alofa e tago atu ma fusi mai, e pei ona i ai le fuaiupu e 3. Ae se i sogi atu. O alofa na faaleaiga e faatuai e matua i fanau, ae se i taitaiina ai le tama ma lona tuafafine, lea e momoo i ai le tausala i le pese a Solomona. A o le alofa e faavae ma matimati mai totonu o aiga, ina ia uluulumamau i loto ma mafaufau o le aiga. E le o se alofa e oso faafuasei, se alofa e vaai atu loa alofa loa. E tosina loa i se mea alofa, pe alofa mai ina ua alofa atu. Leai, o le alofa e suo tosinaina lona faavae, e toto ma faasusu ina ia ola ma fua mai. O le alofa lena fai mai Solomona e umi, o le alofa e moni, o le alofa ua uluulutai. Ua nofofale i le tausala o le alofa, le alofa ua mautu. Lea e fautua mai ai le tamaitai i le fuaiupu e 4 na tatou faitauina. Tamaitai e o Ierusalema, aua ne i fafaguina le alofa, seia vagana ua atoatoa ma lelei. Mafutaga e nanamu i le olioli ina ua mafuta faatasi matua ma fanau, mafuta le matai ma lona auaiga i le alofa. E faapena se aiga ua avea Iesu Keriso ma ana manamea. E mafanafana i le alofa, e mafuta fiafia ma le filemu, ae le faalumaina. O le manamea e tetee atu i le fili ma lona alofa taufaasese. O faailoga na o le alofa lautele o le Atua. O le alofa e malamalama ma manuia ai tagata uma. Samoa e, ua ese nei aso. Ua leai se alofa lautele i totonu o aiga, a ua foliga ua matele i le alofa patino taitoatasi. Le alofa lena ua pule toatasi ai nisi ma soona saua i totonu o aiga. Ua tiga lava ona vaai atu i fanau ae momoo lava, momoo i ai, seia oo lava ina faaoo i ai sauaga mataga i fanau. Nisi tupulaga ua vaavaai ma patino le alofa i vaaiga ma faatosina, faatosina inosia i luga o telefoni ma auaunaga faatekonolosi i nei ona po. A ua faagalo le alofa lautele na fofoa mai ai i totonu o le aiga ma le Ekalesia. O le alofa lena fai mai le pese a Solomona, o le alofa ua faimoto ae le i matua. Afai e le o i ai se alofa o Keriso i totonu o aiga, ona tuuvale lea o le galuega a le Talalelei, le galuega folafola ma le galuega taulogologo i aso uma. Peitai e talitualimaina. Aumai Iesu Keriso, aumai le alofa faale-Atua e faafailele i totonu o tatou aiga. O le alofa e i ai le olioli moni ma le filemu moni e manuia ai o tatou aiga, nuu, malo ma le Ekalesia. Na o Iesu Keriso o le manamea na afio mai ma mafuta faatasi ma i tatou, maua ai le olioli e faavavau. O le alofa e le i faapitoa mo se toatasi, a o le alofa lautele na saa faaoti e ala i lona maliu ma lona toe tu mai, ina ia faaolaina i tatou uma. Tatou talia ma olioli lena alofa lautele ua faaolaina ai i tatou. Ia tumau atu i le Atua le viiga ma le mamalu, nei e oo i le faavavau. Amene. Tatou pese i le pese 144. Ua Tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Tama e faavavau, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, ae faaalia pea lou alofa lautele i aso uma o lo matou ola. Lea foi ua mapu mai Samoa i feau ma galuega o lenei aso, ina ua faaifo le tautai i ona faiva ma ana galuega, ma ua malu le tau faanuu i lenei aso ma ona galuega. Aua sa asaina le vao ma tofuina foi le tai, matou femalagaai i luga o le ea, luga o le sami ma luga foi o le aualatele. O e galulue i le taulaga, o e foi e fai le faiva ma le fatuaiga, a lea ua iu manuia le aso i ona feau ma ona galuega. Ia foi atu le viiga ma le faamanu i lau afio. Faafetai le Atua ona o le atunuu nei ua fai ma o matou tofi, aua ua matou ola i totonu o se siosiomaga saogalemu ma le filemu, aemaise foi o aumeaalofa e tele e foaina i aso uma e tausi ai lo matou ola i le tino. I so o se mea ua e faamanuia mai ai ia te i matou. Faafetai le Atua i lou alofa ia Samoa ma ona taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, aemaise foi faiganuu ma o matou aiga. Aua so o se mea ua matou taumafai e atinae ma galueaiina, e te faafua mai ma faafotu mai mea lelei mo i matou. Faafetai le Atua ona o le galuega a Ekalesia Kerisiano i Samoa nei, galuega e faatalaleleiina ma taulogologo pea lou alofa tunoa i aso uma, ina avea pea le faaolataga ua saunia e lau afio ma vaaiga taulai i lo matou savaliga faale-faatuatua. Faafetai le Atua i lau tausiga i le tino ia Samoa i aso uma, aua ua matou aai ma feinu ma malilie i lou tamaoaiga faasoa mai. E le gata i lea, ua matou faafetai foi i le galuega a lou Agaga Paia, tautoaluaina ma fesoasoani i lo matou vaivai, aemaise foi o au Afioga Paia ua fai ma taiala i le matou savaliga. Ae silisili ona matou faafetaia le faaolataga na e saunia e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Foi pea le viiga o le faamanu ma le faafetai i lau afio lo matou Atua. Le Atua amiotonu e, ua na o oe matou te lagona ai ua faamagaloina a matou agasala. A o i matou o ni auauna le atoatoa i lau galuega. Maua foi i matou i vaivaiga i le faamaualuga i nisi taimi, matou le amanaia ai nisi o matou aiga aemaise o le sosaiete. Tupu foi le ita i o matou loto i nisi, ua le mafai ona matou faamagaloina atu, aemaise o le matou faatalale i le feau ma le galuega, o tofiga ma tiute ma faiva ua e taitasi ma tofia ai i matou. Matou tatalo ma le loto maualalo, ina ia faaaogaina pea lou toto paia ma lou tino paia na faamomomoina, ina ia magalo ai matou o tagata agasala. Le Alii e le Atua, ua na o Oe e faamalieina o matou manao i mea lelei. Matou tatalo ia i ai au faamanuiaga ia Samoa, mai lava i ona taitai seia oo i tagatanuu ma a matou fanau. O lo o i ai foi faamoemoega ma fuafuaga e pei ona tuuina atu i luma o lau afio, ona o fonotaga a Malo o le Taupulega. Le Alii e, ia e alofa ma faataunuuina ma le manuia. E alofagia i latou o e ua galulue aua lea faamoemoe taua, ina ia tauaogaina pea lo matou ola tautua i so o se vaega ua uma ona e tofia ai i matou. Matou tatalo, ia e alofagia foi le galuega a Ekalesia Kerisiano i Samoa, ia tupu ma ola le talalelei, ia faatalaleleiina tagata uma, a ia faasilisiliina pea lou viiga e faavavau, ae le o i matou. Matou tatalo mo e ua tautuaina lo matou atunuu ma lo matou Malo, pei o maota gasegase, leoleo ma falepuipui, ma le tele o auaunaga e le o malolo pea i latou. Ia e alofagia foai le malosi ma le loto tetele, matou auauna ma faia mea uma mo le viiga o lau afio, ae aua lava ne i ia te i matou. Ia i ai au faamalologa i lenei atunuu, ia i ai lau puipuiga ia Samoa, taimi foi o taligamalo ma e o le a malaga mai. Le Alii e, ia malutia i matou, ina ia aua ne i aafia i matou i ni faamai, po o nisi lava mala e ono tutupu mai, e lamatia ai lo matou ola lo matou Atua. Alofagia lo matou ola auauna e ala i le Kolisi Faafaifeau i Samoa nei, aemaise foi o fanau i aoaoga. Le Alii e, ia i ai lou agalelei. O matou tatalo ia, faatasi ma tatalo lilo i o matou loto, matou tuuina atu i ou luma, aua ne i faia o matou loto, a o lou lava finagalo. Tatalo e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lou Alo pele, ma le mafutaga le motusia ma oe Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga, luga o Samoa uma, atoa foi ma lau foafoaga paia atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.